Panit ko og kuan, chikos. Akong panitan mga day kay may nang magkaon dito kaon dili na magsigig kuan kip sa chikos. Ay, nagprosin siya bugnaw kaayo. Ikaon ni mo kay gahi kay nagsisilaw kay nagprosin kay kanina pa maning mga alauna kapin alas 2 na gibutang nako sa freezer niya natumo ko dili dali mo gahi kay wa man gyud ako ibutang dihara sa sira sa freezer na may butanganan no dihara nako ibutang nya sa mandi ay mugahi man ay dayon mo ni resulta gahi ko nang palitan. Ay kasayang napahak. Ay kasayang naibunog nabunog mga day marag nahulog ko ron bugnaw mga anak agmay di mo kaon nabaguhan sila kaon sila kanina ya karon kay pagkakuan nila kay hait-hait man ingon way lami ma una excited kay mo kaon pagkatilaw pura maglusa atras karon pa ko ani mainday nga pintudo kaon kung kaon ani sa una ba kay murag lusa lagi mo kuan man gud siya mo kuto-kuto ba murag may hait-hait pati jud siya kaonon pag dili bugnaw pero try ninyo bugnaw ay lang sad sa freezer kay magpareho nako kay manggahi jud dayon Paginitan May say sayang nalata tungod sa freezer na di na ni pwede maan tamis kayo